lamsogo haino hai joto ani khajani takhukti bukhuk songrangno faringkhe chong tini Bible kathani kokthai tangsa tangnai khwnalainai abo ongkha Daniel chapter 4 verse 34 ni simi 37 jora khwnalayan thaki nokha bisi kaisini lai thangmani ulo ang Nebukadnezar sokuna ha bokhak naisakha te ani wansokmo kifilei phaikha ang kusukni kai tormol brum brum o kathang tongnai no hambairoi porong phaikha bo mol brum se bugra chawai tongnai te bini ha kusung kusung korongoi tongnai joto hawa tongbainai bororok bini thani mungsabuya bo bini musung tuikhe sokuna hani swari rok te hawa tongbainai borokno khlaio khorok saphano bini musungmano kasoi mania te tamni abo hai khlai lang hanaibo songoi mania ani wansoma kifile phaike ani borom ani sungsasa te ani ha kifile rejakha ani teifang rok te polok kotoro ano yaso sobaikha te ani bugrani harok kifile rejakha sikangni slai tebo gobang kok ya pharjakha tabo ang Nebukadnezar chokuna hani bugra kai to no lobo kuchugo tisawoi borong khlaio tamne honba bo samung tangmarok bebakno chajak tebini bo soimang chuknai borokno bo kebengo kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtei jong jotoni sakao kaitor katal ke hamari khlaichung amen।